Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, hai teman-teman, kembali lagi di channelnya Vlog Lian. Wadidaw, ternyata di sini ada pesta mainan teman-teman. Yuk kita lihat. Wadidaw, ini ternyata ada Minnie Mouse teman-teman. Kita lihat. Wow, Minnie Mouse-nya punya pita. Wih, keren sekali ya teman-teman. Lihat, Minnie Mouse-nya lagi ketawa teman-teman. Wih, ini sih Minnie Mouse yang selalu menghibur kita teman-teman. Wadidaw, mantul sekali ya Minnie Mouse-nya. Mantul, mantap betul. Wadidaw. Ternyata di sini ada mobil. Wow, ternyata ini ada mobil Lego teman-teman. Ini bisa kita susun Lego di atas mobil ini teman-teman. Wih, mantul sekali ya mainan ini. Mantul, mantap betul. Wah, wadidaw, ternyata di sini ada banyak es krim teman-teman. Lihat, wow, ini sih bisa kita jualan es krim. Soalnya di sini ada kerokannya teman-teman. Lihat, wadidaw, mantul sekali ya. Wow, ternyata di sini ada rasa coklat, ada rasa stroberi dan vanila teman-teman. Wih, mantul, mantap betul. Wadidaw, wow, ternyata di sini ada banyak sendok, cakar dan pisau. Kita lihat lagi teman-teman. Wow, di sini juga ada bak sampah. Lihat, ini bak sampahnya teman-teman. Wow, wadidaw. Ternyata ini juga ada kompornya. Wow, ini juga ada kulkasnya teman-teman. Wow, ini apa ya yang besar ini? Wow, ternyata ini ada kompornya. Wow, ternyata kompornya ada 2. Wadidaw, ternyata ini adalah mainan alat masak-masakan teman-teman. Wih, keren sekali. Ternyata di sini ada mainan alat masak-masakan. Wih, jadi kita bisa belajar masak-masak teman-teman. Wadidaw, ini sih kalau jadi pingin jadi koki, kayaknya mainan ini cocok banget ya teman-teman. Mantul, mantap betul. Wadidaw. Wow, ini si warna kuning menggoda. Ada apa ya di sini? Wow, ternyata ini si Tayo teman-teman. Lihat, Hetayo. Wow, ternyata ini bis Tayo teman-teman. Wih, lucu sekali ya, warnanya warna kuning. Wih, keren sekali. Wow, ternyata Tayonya punya rumah teman-teman. Lihat, dia mau masuk ke rumahnya dulu. Wih, mantul, mantap betul teman-teman. Wadidaw, ternyata di sini ada mainan basketan. Wah, lihat teman-teman, ini ada ringnya. Tapi kok bolanya nggak ada ya teman-teman. Kalau ada bolanya, kita bisa taruh di sini teman-teman. Terus kita pencet dan masukin bolanya ke dalam ring sini. Wadidaw, mantul sekali ya teman-teman. Mantul, mantap betul. Wadidaw, ternyata di sini ada balon-balon lucu. Wow, ini yang warna coklat. Namanya apa ya teman-teman? Ada yang tahu ini apa teman-teman? Wadidaw, warnanya kok menggoda banget ya teman-teman. Ini namanya beruang. Wow, beruang serem sekali teman-teman. Mantul, mantap betul. Itu yang paling pojok siapa ya teman-teman? Ada yang tahu? Kita lihat. Wow, ini sih warna kuning. Kayaknya aku tahu ini siapa teman-teman. Ini yang selalu ketawa. Ternyata ini namanya si Naruto teman-teman. Wadidaw, mantul, mantap betul. Wadidaw, ini juga yang hidupnya super slow. Kayaknya si sahabat SpongeBob. Wow, benar teman-teman. Ternyata ini si Patrick teman-teman. Wadidaw, si Patrick ternyata ada di sini. Mantul, mantap betul. Wadidaw, ternyata di sana juga ada balon. Kita lihat yuk, yang warna ungu. Wow, kayaknya yang warna ungu ini cantik sekali teman-teman. Lihat. Wow, ternyata ini unicorn. Lihat tuh. Wow, unicorn teman-teman. Wow, lihat warnanya cantik sekali ya teman-teman. Lihat dia pakai dress imut sekali teman-teman. Mantul, mantap betul. Wow, ternyata ini ada si Gembul. Wow, ini sih si gemoy sapi teman-teman. Wadidaw, sapinya kok gemoy banget ya teman-teman. Mantul, mantap betul. Wadidaw, ternyata di sini masih banyak mainan teman-teman. Wow, ternyata di sini ada
Robot? Wow, ada yang tahu teman-teman ini robot apa? Ini namanya robot transformer. Wadidaw, robot transformernya besar sekali ya teman-teman. Lihat, kakinya juga besar banget. Wadidaw, mantul-mantul, mantap betul teman-teman. Wadidaw, ternyata di sini ada gambar Ultraman. Wow, ini visual air teman-teman. Wow, kita bisa main tembak-tembakan pakai ini teman-teman. Wih, seru sekali kelihatannya teman-teman. Oke, mantul-mantul, mantap betul. Wadidaw, wadidaw. Di sini juga ada pistol-pistolan. Wow, ini sih pistol-pistolan polisi teman-teman. Kita juga bisa main perang-perangan pakai ini. Wadidaw, seru sekali ya teman-teman. Mantul-mantul, mantap betul. Wadidaw, wadidaw. Wow, wah, ternyata ini ada tas teman-teman. Lihat. Wow, ternyata di sini ada mainan alat dokter-dokteran teman-teman. Wow, mantul sekali ya. Mantul-mantul, mantap betul. Wadidaw, wadidaw, wadidaw. Ternyata di sini ada topeng. Wow, teman-teman lihat. Ini ada topeng Iron Man. Ih, lihat teman-teman, topeng Iron Man-nya tapi sudah rusak, sudah dicoret-coret. Kasihan sekali ya topeng ini teman-teman. Mantul-mantul, mantap betul. Wow, ini apa ya teman-teman? Wow, ternyata ini namanya pompa balon teman-teman. Lihat, kita bisa pompa balon-balon lucu ini pakai ini teman-teman. Wih, keren sekali. Mantul-mantul, mantap betul. Wow, ternyata di sini ada satu hero yang lagi bobo teman-teman. Wadidaw, ternyata ini yang suka nolongin orang-orang teman-teman. Halo, halo. Ini namanya si Spider-Man. Halo Spider-Man. Wadidaw, mantul sekali ya teman-teman. Mantul-mantul, mantap betul. Wow, ternyata di sini ada muatannya dump truck. Kira-kira dump trucknya muat apa ya? Wow, wadidaw, ternyata di sini ada dinosaurus teman-teman. Wow, keren sekali ya teman-teman. Mantul-mantul, mantap betul. Wadidaw, ternyata di sini ada mainan alat kasir-kasiran teman-teman. Wadidaw, lihat alat kasir-kasirannya bagus sekali. Ada scanningnya juga teman-teman. Wih, mantul-mantul, mantap betul. Wadidaw, ternyata di sini ada mainan kelinci-kelincinya teman-teman. Lihat, wow, kelincinya imut sekali teman-teman. Mantul-mantul, mantap betul. Wadidaw, ternyata di sini ada Lego yang sudah tersusun. Wow, kira-kira siapa yang menyusunnya ya teman-teman? Wih, bagus sekali. Mantul-mantul, mantap betul. Wadidaw, wadidaw, ternyata di sini ada lato-lato. Wow, keren banget lato-latonya, Met. Ini lato-lato metik teman-teman. Wih, mantul-mantul, mantap betul. Wadidaw, wadidaw, ternyata di sini ada adonan. Mantul-mantul, mantap betul. Wadidaw, ternyata semua mainan ini sudah kita lihat teman-teman. Jangan lupa di subscribe ya channel ini dan bunyikan loncengnya biar kalian gak ketinggalan video selanjutnya teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.